Бардың балы хата тәрелі біте сәтті оң бе сыла, сонтар ұлығын бардың оңғар ұчастықтағы балы хөбілі өгер, үлелән аспы жоны ақтан санан астылар. Орғы Захарова салғыр. Тысырын балы халара барқсаттар. Олы қарас мөңірен нәқ кемнерігер сабабыт саппаппыт, сарбиябыт сарбибаппыт ден құттал, мәлді дағаны кенелер үрділерінен бір үкір. Оны ол дебәкке үрін қалатта ханиялар жондыру бетін қарыста бұлығар. Күн нәқ түн, үләлілер. Бұрдыңы осыны мағыр кербіт үтекін біраз Елена Николаевна Федорованы жон серге ұмны бат. Түріттен біте 75 сылын белетер участтақтағы балыға 2-6 сыллақтын кені атын сүгер. Үбілей күннергер балыға детін күстілақ местетігер мемориалнай досқаны өріләқтік астылар. Түгеші 96-19 сыллаққа сақа күзасын университетін бітеген кәлбіте ұдан жүтігер. Сыразы манна бұрағынан алмыта, онна Olak eder sahne çiminen olak küske bu da yine göre hangi numar bıta? İçin de on sulu satıgar olak bu katın manna bu doyduga bu bir higini jokoran isten ulakan dengan tebit onu ol tuhuttan jon ulakini numnu bat. Balığa übüleydeğ ki hetigerem çitter bütün kanseri tururan bir de dulaktarın soğuttular. Bugün sana kiniga sürahtenne bastın ule hitter çestenniler. Aleksandra Çiripanova, Arzali Alekseyeva, Örsullah ulelere Saha Respublikatın dorobiyatın karıstabılın tuyguna belenden üddüktük sığınalanna. Сертификат на сумму 100 тысяч рублей для приобретения электрокардиографа Шиллер трехканальный вручается коллективу Бордонской участковой больницы. Наталья Николаевна, пожалуйста. Берегин стоматолог врачка Багравыт, берегин штат единица табар. Стоматолог врачханым лекелері болар, бір бір условиет интерия тип болады. Икі түгінші отутылылар ғадылы болуыз. Социально-экономическая сайды тігар бұланға кейт біте, оны ханы балы тұтылылы ақтақ. Джон Серге Мақтала сетихилақ үләға кынаттатын. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар Луға.